Bonsoir auditeurs et auditrices de Radio Horizon, bienvenue à ce journal. Voici les titres. Dans la matinée de ce mardi 23 juin, le comité de développement de la ville de Tsévié a présenté les matériels qu'il a reçus le vendredi dernier au CDQ de la ville. L'entreprise Biococo Food organise une formation sur le biogaz tous les week-ends durant tout le mois de juillet prochain. En fin d'édition, l'artiste de la chanson gospel King Alissam va nous parler d'un concours qu'organise l'Institut français en collaboration avec l'ambassade de France au Togo et l'Union européenne. Le développement à présent. La voix du Zion. Le vendredi 19 juin dernier, le programme de développement de la gouvernance locale Prodégol a offert un important lot de matériel de travail au comité de développement de la ville de Tsévié. Dans le but de présenter ces matériels au comité de développement du quartier, le CDVT a organisé une réunion dans la matinée de ce mardi 23 juin dans le palais royal de Togbui Passa. Monsieur Agbonson Kwasi, président du comité de développement de la ville de Tsévié. Concrètement, nous avons réfléchi à la bonne gestion de ces matériels. Il y a eu la question de la gestion. Les gens ont fait beaucoup de propositions. Ces propositions, nous les avons retenues. Nous allons voir les techniciens qui vont nous aider à mettre tout ça là au propre. Il y a les techniciens de la mairie qui vont nous aider à proposer un cahier de gestion ou bien une fiche de gestion d'entrée et de sortie de ces matériels. Il y aura une équipe qui va surveiller ces matériels pour que si un quartier a besoin, le président de ce quartier va faire une demande au niveau du CDVT pour remplir la fiche des matériels qu'il veut recevoir et il va aller l'utiliser et rentrer avec ça dans de bon état. La rencontre a permis de réorganiser les activités de salubrité dans cette période du Covid-19. Compte tenu de l'interdiction des rassemblements, le comité envisage faire une sensibilisation. Nous n'allons pas laisser les herbes nous envahir. Donc nous pensons sensibiliser les quartiers de maison à maison pour que chacun sorte dans les rues, au moins dans sa devanture, pour nettoyer. S'il y a les lieux, par exemple les lots vides ou devant ces lots vides, on n'a pas travaillé là, le C2 qui va s'organiser pour aller travailler là-bas. Nous ne serons plus en grand nombre pour respecter les mesures barrières de lutte contre le Covid-19. Pour les autres CDQ qui n'ont pas participé à la réunion, le président CDVT prend certaines dispositions. Nous avons une plateforme sur laquelle nous partageons les informations. Nous allons informer ces CDQ-là. Le rapport sera rédigé et nous allons donner copie. La copie de la liste matérielle sera photocopiée et donnée à tous les présidents avec le rapport d'aujourd'hui pour que tout le monde soit informé du nombre de matériels reçus et de la gestion qui sera faite de ces matériels. À l'endroit des comités qui vont mobiliser leur quartier pour le travail, M. Agbonson prodigue quelques conseils. Ils doivent respecter les mesures barrières. Même s'ils veulent aller travailler, ils doivent porter des cache-nez, respecter la distanciation parce que même dans les rues, on doit s'écarter pour travailler aussi, pour éviter que la maladie se propage parmi nous. M. Agbonson Kwasi, président du comité de développement de la ville de Tsévié. La voix du Zion. Quelques jours après la réouverture des écoles pour les élèves des classes d'examen, le député de l'Union des forces de changement UFC dans le Zion a effectué une tournée dans certaines écoles dans la préfecture pour constater l'effectivité des cours. La visite a eu lieu le vendredi 19 juin dernier et a pris en compte le canton de Kpomé, Aveta, Djagblé et Dalavé. À la fin, l'honorable nous a livré ses impressions. Le constat est encourageant et j'invite les apprenants à adopter un comportement responsable pour préserver leur vie et celle de leurs proches immédiats. Et je voudrais faire savoir d'abord que l'allègement des mesures de riposte contre Covid-19 n'est pas la fin de la pandémie, mais plutôt un état de responsabilité que le gouvernement prend le risque de partager avec nous, la population. Il est de notre devoir de devenir les acteurs contre Covid-19 si nous mettons ces règles barrières en pratique. L'honorable Agbanou Moïse, député UFC dans le Zion. Quelques difficultés sont à noter sur le terrain. Monsieur Goli Kokou, directeur du CEG Djagblé. Disons que la Covid même constitue en elle une difficulté. Ce n'est pas du tout facile pour nous de reprendre les cours dans cette condition de pandémie. D'abord, nos difficultés commencent avec les élèves où on a des difficultés à les faire adopter les mesures barrières. On ne sait pas si c'est parce qu'avant même la reprise, eux-mêmes ils avaient certaines idées arrêtées sur la pandémie. Et sinon, au premier jour, ce n'était pas aussi facile. Mais avec le temps, on a constaté que ça commence par aller. Également au niveau des enseignants, quelques difficultés sont relevées. Et au niveau des enseignants également, il y a des difficultés parce que la manière dont ils font le cours actuellement, ce n'est pas ce qu'ils faisaient. Et ils ont toutes les difficultés pour bien communiquer ce qu'ils ont. Parce qu'il faut se prévenir de beaucoup de choses, ne pas aller vers les élèves, tout ça les gêne également. Nous venons d'écouter M. Goli Kokou, directeur du CEG Djagblé. La Voix du Zio. L'entreprise Bio Plus Coco Food organise une formation à l'endroit de la population. Elle va avoir lieu tous les week-ends du mois de juillet et va prendre en compte la fabrication du biogaz à partir des ordures ménagères. Pour en savoir plus, nous avons abordé le responsable de l'entreprise. Nous l'écoutons. Je suis Maussi Adja, directeur de l'entreprise BioPlus Coco Food, une entreprise de transformation agroalimentaire, cosmétique et énergie renouvelable. Nous sommes spécialisés dans la transformation de la noix de coco, du soja, du maïs en des cocos râpés, biscuits, lait, bonbons, huile et pommade pour les cheveux, la peau, des savons, etc. Et nous sommes aussi dans le biogaz. Nous construisons des dispositifs qui nous permettent de recycler nos déchets biodégradables chez nous en les convertissant de l'énergie qu'on peut utiliser comme gaz qui nous sert aussi de l'engrais bio qu'on peut utiliser pour la fertilisation de nos sols. Monsieur Adja nous précise les modules de la formation. Comme je viens de le dire dans la présentation, nous allons organiser une formation qui concerne comment, à partir de nos déchets, produire du gaz. Donc, la formation que nous organisons va nous amener à montrer comment concevoir les dispositifs que nous appelons les biodigesteurs mobiles. Les apprenants sauront comment concevoir ce dispositif. Nous allons enseigner le mobile. Ils peuvent reproduire ça chez eux et ils peuvent même faire ça pour en faire leur propre business. Quelle va être sa durée? La formation va durer sur 3 jours. Vu l'état de crise que nous sommes en train de vivre, nous allons organiser la formation en des vagues de 10 pour ne pas dépasser 15 participants avec le respect des mesures barrières. Les 3 jours suffisent pour qu'un apprenant sache comment faire son biodigesteur mobile. Ça va commencer tous les week-ends du mois de juillet. Le premier week-end à partir de vendredi après-midi jusqu'à dimanche. Et le second week-end, nous reproduisons la même chose à chaque fois jusqu'à la fin du mois de juillet pour faire passer un plus grand nombre d'apprenants. Pour le formateur, le respect des mesures barrières va être observé au cours de la formation. La garantie que nous offrons aussi, c'est que nous allons distribuer des cache-nez à chaque participant. Les dispositifs de lave-mains sont là sur le site de la formation et tout le monde passera par ces dispositifs et se laver les mains avant d'intégrer le lieu de la formation. Monsieur Maoussi nous précise l'objectif de cette formation. Quand on parle de biogaz aujourd'hui, c'est peu de gens qui savent ce dont il est question. Et nous seuls, nous ne pourrons couvrir toute l'étendue du territoire. Donc, l'un des objectifs de cette formation, c'est que tous ceux qui viendront suivre la formation, nous allons travailler en réseau pour mieux apporter plus loin aussi cette information de biogaz. Et là, les marchés viennent et on se répartit suivant nos situations géographiques. Donc, on sera en fait une équipe qui allons travailler à chaque fois qu'on a les besoins. Monsieur Adja invite la population à s'intéresser à la formation vu les atouts qu'elle présente. Je voudrais vivement appeler la population de Tsévié, de ses environs, que Aujourd'hui, l'entrepreneuriat est un domaine qui est un peu difficile, mais qui ne trompe jamais. Dans ce domaine des énergies renouvelables, nous avons la garantie de ce que nous sommes en train de faire, parce que l'énergie, c'est la vie. Nous dépensons pour acheter le gaz butane. Or, avec nos déchets, nous pouvons les trier et les réutiliser pour ces belles causes. Donc, nous appelons la population à vraiment venir sur cette formation pour que dans chaque quartier, il y a au moins deux ou trois personnes qui en savent sur le biogaz et que notre environnement proche soit vraiment assaini. Monsieur Adjamaoussi, responsable de l'entreprise Bio Plus Coco Foods. Pour rappel, la formation est à 35 000 francs et va avoir lieu au siège de l'entreprise à Tchévié à Kakpokondi. La voix du Zion. L'Institut français, en collaboration avec l'ambassade de France au Togo et l'Union européenne, a lancé un concours afin de permettre aux jeunes talents de la musique togolaise d'avoir plus de visibilité. Dans la préfecture de Zion, l'artiste de la chanson gospel King Alissam fait partie des candidats sélectionnés. Nous l'écoutons. C'est un concours qui est lancé sur le plan national. Ça concerne les musiciens, les chanteurs qui peuvent postuler. Donc c'est un appel à candidature qui a été lancé. Donc, et moi aussi, je l'ai vu sur le site, j'ai postulé. Donc ce qui était dit dans le contrat, c'est que sur tout l'étendue du territoire, on choisira que 15 personnes. Nous étions nombreux. Donc ces 15 vidéos qui ont été sélectionnées ont besoin maintenant, pour poursuivre le concours, pour gagner, ont besoin de voir le nombre de likes, le nombre de partages et le nombre de commentaires. L'artiste invite la population à lui apporter son soutien. Ma vidéo est déjà sur le compte Facebook de l'Institut français. Je demanderai à toute la population de la préfecture d'Izio de voter en ma faveur, de rentrer dans le compte Facebook de l'Institut français. Là, ils verront la vidéo de King Alissam. Ils peuvent toutefois liker, commenter, partager. En le faisant, ils propulsent la musique de Zio d'aller en avant. Je compte beaucoup sur le Zio parce qu'il me l'avait fait dans le passé. King Alissam, artiste gospel. Rappelons que le gagnant va être connu le 28 juin prochain. Fin de cette édition, toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation Amenke Hortense, réalisation Gaëtan Amoussou. Le rappel des titres. Dans la matinée de ce mardi 23 juin, le comité de développement de la ville de Tchévié a présenté les matériels qu'il a reçus le vendredi dernier au CDQ de la ville. L'entreprise Bio Coco Food organise une formation sur le biogaz tous les week-ends durant tout le mois de juillet prochain. En fin d'édition, l'artiste de la chanson gospel King Alissam nous a parlé du concours qu'organise l'Institut français en collaboration avec l'ambassade de France au Togo et l'Union européenne. Cette pensée à présent pour vous quitter. Le plus grand échec est de ne pas avoir le courage d'oser. Bonne suite de nos programmes. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Toɖola vevewo miaƒe didiƒe enyaselawo eyi nyuia gade be mia ase dukɔme nyadzɔdzɔwo le Radio Horizon la voix du Zion ƒe yabalawo dzi miase nyatakakawo. CDVT Tsevie du ɖe nyɔ ƒuƒoƒo ƒe ehatsotsoa wɔ gododo aɖe le Tsevie fiasa gã me. Le wɔna mea míase numeɖeɖe ku ɖe Bio Plus Coco Food ƒe etutuɖo si dem wòle etome ŋu. Jack Dzidzɔgbe ye atsɔ dukɔme nyadzɔdzɔwo ana mi. Gaëtan Amuzu awɔ mɔɖaŋudɔa. Ziɔ ƒe gbe. Nyitsɔ fiɖa ƒe ɣleti adea ƒe ŋkeke wui asiekea gbe va yi. GIZ Dzamawo ƒe kpekpe ɖe edu ŋkɔgbedede ŋu hatsotsoa wɔ dzumedzadzraɖodɔwɔnu nunana gbogbo aɖe na CDVT. Tsevie dunenyawo hatsotsowo hena edua ƒe kɔkɔe kple dzadzɛmenɔnɔ nyawo gbɔ kpɔkpɔ. Ke hena nunana siawo tsɔtsɔ fia Tsevie CDQwa, gododo aɖe va eme le Tsevie fiasa gã me. Egbe blaɖa ƒe ɣleti adea ƒe ŋkeke 23 sia gbe. Aƒetɔ Agbɔnsɔn Kwasi, CDVT, Tsevie Dunenyo hatsotsoa ƒe zimenɔla, eɖe nu me. Nyitsɔ fiɖagbe yi va yia GIZ alo adzamewo ƒe teƒenɔla le Togo eyi ke va lɔdze le Tsevia ena mí edɔwɔnu. Edɔwɔnuawoa wo sɔgbɔ vi ɖe eye wo dome kodzoe, kpatsa, keke, tricycle, emɔ kudo nuwo le. Nu yiwo ke wotsɔ dzrana ekɔme ɖo koa wole eme. Ke fifia eye wòzu be amewo katã meva nyitsɔ me o ku ɖe COVID-19 ŋutia ta mídi be ame ɖewo neva egbea le tɔgbui ƒe asaƒe me ne míatsɔ nua tsɔ fia wo eye ne mítsɔ wo fia woa, míagabu tame tso ale yi ke míazãe ɖo ŋuti be ne enua nanɔ dedie, ne woadɔn ke míawɔ ye nua nanɔ dediea, ye mígabu tame tso etsã ŋuti. Ale be ne tso gbea dzi xi nana to mɛri dzi nu yewo na mía, ne ame ɖe be yeazãea, edze be la va akpɔ kɔmitia be yi di be yeazã edɔwɔnu ya leke ye wòaŋlɔe ɖe agbalẽ me asain yeazãe ŋkeke ɖeka ne nu ka yeatsɔe vɛ. Ne ka yeatsɔe vɛ koa, míagba va nɔ te agba va kpɔe be ɖe nu ya wɔ be xɔ ɖe ye le dedie ɖe wòtsɔ va agba si nye. Ale be enuwɔla la míakpɔ egbɔ be ɖeke mabu o ye wòanɔ dedie ɖe eye mɛri tsã la kpɔ ŋudzedze ɖe mía ŋuti eye míabe adzama yevuwo be teƒenɔla le Togoa tsã alo Tsevia tsã woakpɔ ŋudzedze le mía ŋuti loo. Heku ɖe dzomedzadzraɖo edɔwo ŋu le coronavirus ɣeyiɣi sia me. Aƒetɔ Agbonson gblɔ be. Edɔ ya na be kɔmetɔwo ŋgba le to le wɔ dɔ elabe wogblɔ be wɔbɔ gã neganɔ anyi o. Ke nya ke mígblɔ, míɖe kuku na sedekuiwo be ne woyi la, ne woava yi ƒo to ɖo na woƒe kɔmetɔwo kple susu be ame sia ame nadze agbagba ne wòato le be mɔ dzi tete alo be agbo dzia, ne wòadzra be agbo dzi ɖo. Mímaɖe asi be edɔa li ta egbewo, gbeɖiɖiwo nagaƒo xlã mí o. Ame ɖewo le wɔm vɔ xoxo, míada akpe na wo eye ne míya wɔe tsã, edze be míakpɔ gbɔ be enu yiwo be míatsɔ atsɔ ŋɔti kple ale yi míanɔ mía dome la katã kafi míanɔ dɔ wɔma, míakpɔ gbɔ ale be míanɔ ɖoɖo nyuitɔ me, ɖoɖo yi ke gɔvimɛnti agblɔ tsɔ ku ɖe nugbegbe le dɔ ya ŋutia, míanɔ eme. Vɔ mímanɔ du sugbɔ awɔ dɔ o, míanɔ wɔm ko kpuikpuikpui ale be mímanɔ anyi kaka be o be mímenya gake ame dɔ la va vɔ koa, míanɔ anyi kaka enuwo la gava agblẽ ɖe edzi wu ma o loo. Eɖe nu me ku ɖe kadede si anɔ wo kple sedekui siwo mekpɔ egome le bɔbɔa me o. Sedekui ko meva egbea oa? Ame yiwo va kpɔ teƒea, mígblɔ na wo be ne woyi la, ne woagblɔe ne ame kpɔtɔewo yiwo gogo wo gbɔ. Eye evelia, míle ƒuƒoƒo ɖe me tsɔ ƒona nuƒo kuna ɖe míaƒe dɔwo ŋuti le míaƒe alɔɣiƒomewo dzi. Ye míeyɔna be platform. Donc mídza tsɔ rapport ya aƒo nuƒo tso egbea bɔbɔ ya míwɔa, míla gblɔe le edzi. Eye mía ŋutɔwo tsã mídza wɔ photocopie na rapport ke míwɔ egbea kple material ke míxɔa ama ne presidentwo kekeŋ ale be enyawo nayi ɖe dukɔa me kple ɖoɖo yiwo katã míwɔ ɖe edɔ ŋuti kple zazã kple nuwo kekeŋ ma míawɔe ɖe ɖo ɖa ne presidentwo katã loo. Aƒetɔ Agbonson Kwasi, CDVT Tsevie Dunenyo hatsotso ƒe zimenɔla ƒe numeɖeɖewo. Sewɔƒemenɔlawo nye dukɔa ƒe ame tiatiawo na kpekpe ɖe woƒe ŋkɔgbedede ŋu to ese kple ɖoɖo siwo dze dede etome na wo me. Eye wòhiã vevie be sewɔƒemenɔla siawo nanɔ ŋku lém ɖe woƒe nutowo me dukɔwo ŋu hena dzesidede hiahiã kple kuxi vovo siwo le wo dzi hena afɔ si dze ɖeɖe le woƒe ehadɔwɔƒea na dukɔa ƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Ƒe ɣleti ade ƒe ŋkeke 50 gbe va yia, Dukplɔƒea ʋu sukuʋɔtruwo na dodokpɔ xɔmenɔlawo ko le denyigba dzi ke hena ŋkuléle ɖe suku nuʋuʋu wɔna sia ŋu le ziɔ suku aɖewo me. Nyitsɔ fiɖa ƒe ɣleti adea ƒe ŋkeke 90 gbe va yi. Ziɔ nutome UFC dunyagblɔha ƒe sewɔƒemenɔla bubutɔ Aƒetɔ Agbanu Moise kple ehadɔwɔlawo wɔ tsaɖiɖi yi Dalave kpome, Aveta kple Dzagble sukuwo me afisi wode dzesi suku enuʋuʋu wɔna le coronavirus ɣeyiɣi kple kuxi siwo le eŋu. Woɖo aɖaŋu do ŋusẽ nufialawo kple sukuviawo. Aƒetɔ Agbanu Moise, Ziɔ Nutome UFC Sewɔƒemenɔla Bubutɔ ɖe nu me. Ɣletia ƒe ŋkeke 50 dzia, dziɖuɖua ɖe mɔ be woaʋu sukulukpɔwo eye sukuluviwo yiwo nele dodokpɔ gãwo yigbea, woate ŋu atɔ sukulu dzi asrɔ̃ nu be eƒea ne magagu na wo o. Enye dɔdasi na mí esewɔƒemenɔlawo, dukɔa teƒenɔla be míaɖi tsa akpɔ sukulukpowo dzi ado dzesie be ɖe sukuluviwo ɖe nyawoe wole sukuluxɔwo me eye sedede yi dziɖuɖua de asi be woatsɔ tsi tre ɖe dɔlélea ŋutia ɖe sukuluviwo alo tsitsawo wole wɔwɔ ɖe sededea dzia? Koa enye dzidzɔ na mí be tsi mí sukulukpowo dzia, ɛ̃. Wole wɔwɔm ɖe edzi. Sukuluviwo wonɔ anyi, mɔ le wo dome. Womesugbɔ le sukuluxɔawo me o. Afi ɖewo ame 40, afi ɖewo ame 70. Afi ɖeke mesu ame 30 ŋutɔ dziɖuɖua de tome be amewo nanɔ sukuxɔme blatɔa. Teƒe geɖewo kekeŋ mi yia, mi meke ɖe teƒe ɖe ŋuti ame le 30 le sukuluxɔawo me. Mi yi kpome, mi yi da ɖe ave eye mi va wu nu ɖe dzagble. Koa mi wɔ mɔnukpɔkpɔ ya yɔ tsitsawo kple sukuluviwo be woatrɔ asi le nuwo ŋuti be ese yi wodoa ne woawɔ ɖe sewo dzi elabena ne womelé be na wo ɖokuiwo oa, womelé be na woƒe ƒomewo o. Woalé be na wo ɖokuiwo. Nu yi gbe wotoa, woalé eme ɖe asi eye ne nuwuwua, mi katã miakpɔ dziɖuɖu. Aƒetɔ Agbanu Moise ƒe numeɖeɖewo. Aƒetɔ Goli Kɔku Dzagble Suku dzikpɔla ɖe eƒe nukpɔsusu kple kuxiwo ɖe go. Ŋutɔ sukua dzia menɔ na mí bɔbɔe ɖo elabe míawo katã mínya be Covid ƒe edɔ ya menye edɔ yi mí nya tsã o. Ewɔe be ame geɖewo le wo me etamea menye enu li nyateƒe o eye nenema wòle tame na sukuviawo tsɛ ma. Ewɔ be ŋkeke gbãtɔwo le yi me wova hafi ye mía agblɔ na wo be wone wɔ nɔnɔme ye wòle be woawɔ ne dɔlékuia megava ba wo oa, esesẽ na mí viɖe. Vɔa to Mawu ƒe kpekpeɖeŋu mea, míwɔe ɖo ɖe. Ewɔe be gbea la, sukuviawoa, ne míɖo klass oa, míakpɔ be wo katã wodɔ nu si wotsɔ tsɔna enu. Eya edo dzidzɔ na mí. Vɔa míagagblɔ zi ɖeka be ɖee míele mɔ kpɔm be dziɖuɖua ela adzi mask na nufialawo katã gake ava da asi na gbea la mekpɔ va me nenema o. Eɖe fu na mí viɖe eye nenema atike yi wosɔ klɔna asia eya hã meli na mí o. Ewɔe be míle wɔ dɔa ya pɛ gakea vɔvɔ̃ viɖe gakpɔtɔ le míaƒe edzi me elabe numɔ mesɔ gbe ɖe mía ŋuti o. Míawo ŋutɔ mídze agbagba wɔ nu asiklɔnuwo ya enyo vɔa ne ɖee dziɖuɖua alo hatsotsoe ɖe la agate ŋu akpe ɖe mía ŋutia, ado dzidzɔ na mí nyuiɖe. Aƒetɔ Goli Kɔku, Dzagble Sukudzikpɔla ƒe numeɖeɖe. Hehe kple tutuɖo xɔxɔ nye edɔwɔɖui ƒe edzɔƒe eye wòhiã vevie be ame nato eɖe me godo hena emɔʋuʋu na eƒe agbea ƒe ŋkɔgbedede kple srɔ̃ɖeɖe le ɣeyiɣi nyuitɔ me. Ke hena kpekpe ɖe dukɔwo ŋu be woamɔ nu dze biogaz ŋu ɖe eŋudɔwɔwɔ le aƒewo mea, Bioplus Cocofood dɔwɔƒea le ŋkeke 3 tutuɖo aɖe dem tome le eƒe ehadɔwɔƒea le Tsevie tso ƒe ɣleti adrea ƒe ŋkeke 3 yi 5 gbe. Aƒetɔ Adzamawusi, Bioplus Cocofood dɔwɔƒea ƒe tatɔ ɖe nu me. Míde tutuɖo ɖe tome le edzo ƒe akpa dzi ye míele yɔ be biogaz. Biogaz nye gaz ɖe alo ya ɖe ye eye ne esi dzo kɔ de mea, ebina abe gaz yiwo ko míedzena le mɔto kple amidzeƒewo nene. Leke be gaza metsona afi ɖeke kɔ wu gbeɖiɖɔ yiwo mía ŋutɔ míewɔna le mía gbɔ, enu yiwo wovovona eye wonyinyɔna. Le kpɔɖeŋu me, míaƒe nuɖuɖuwo tsi anyi, míɖa kple akplezemewo, mɔluzemewo, míaƒe nugodo yiwo mídenawo kple elãwo tɔwo kekeŋua kple gbe yiwo míŋlɔna le aƒemea, wo kekeŋ ne wole gbegblẽm kɔa, woɖena eya ɖe dona go. Eya ma ne si dzo kɔ de mea, ebina vɔ ɖeko mímenya bena woate ŋu alée ƒo ƒu ɖe nɔnɔme ɖe me ye woate ŋu azã akɔ ɖa nu o. Vɔa míbe míafia nu ku ɖe eŋuti ye enu yi wowɔna hafi ate ŋu alé eya ma akɔ ƒo ƒua ne míafia ale yi wowɔnɛ eye yɔ míele be biodigesteur. Heku ɖe nu si nye biodigesteur ŋua, Aƒetɔ Adza ɖe nu me gblɔ be. Biodigesteur-a, woli have, eɖe li mítunɛ abe afɔdzido nene kɔa wotsana afɔdzidoa nɛ hafi míagawɔ teƒe bubu ye dzodoƒe ƒe gbeɖiɖɔ yiwo enu yiwo ate ŋu vovo kɔa, miate ŋu akɔ wo kekeŋ ɖe eme. Ko ne nuawo gbe nyinyɔ le edoa me kɔa, eɖena gaza dona. Egaɖena aɖu hã to le afi bubu ye miate ŋu kɔ da gble. Eya meganye eyiwo gblẽna nu le mía ŋuti o, vɔ míaƒe nuɖuɖuwo ŋutɔ me ko wogado tso le. Biodigesteur-a, eƒe ha velia nye mobila. Eya míwɔe be ame yiwo nye xɔhayatɔwo. Alo womele wo ŋutɔwo be aƒe me o, woate ŋu azãe ne wobe yewoadzo gbe ɖeka woakɔe akɔ dzo. Eya ŋutie mídza fia nu le elabe míde dzesi bena dukɔa ƒe akpa gãtɔa enye xɔhayatɔ ye míenɔna aka kple ati ƒlem, nake ƒlem be míakɔ do dzo vɔa, leke be dzoa gbã míle nu gblẽm le míaƒe anyigba ŋuti, míle ati tsom ke ma tsi dzadza magate ŋu nɔ eteƒe o. Enu geɖe agblẽ le mía ŋuti. Vɔ ne mínya enu ya ŋuti ye mílɔ míaƒe gbeɖiɖɔwo kɔ ɖe eme ye míwɔna eŋutidɔ kpɔna dzoa, kema atiwo anɔ agbe le mía gbɔ eye míaƒe ayame akɔ. Eɖe nu me ku ɖe tutuɖoa ƒe ɖoɖo vovovowo ŋu. Míaƒe tutuɖoa ele ŋkeke 3 dzi tso Fiɖa va ɖo Kɔsiɖagbe. Fiɖa ɖesiaɖe va ɖo Kɔsiɖagbe le dzinu adrelia me kɔa, míana tutuɖo ya. Ame kawo ate ŋu ava tutuɖo ya? Ame sia ame ate ŋu ava tutuɖo ya. Mehiã be yeanye ame yi de suku loo alo ame yi wɔna dɔ ɖe kokoko. Eya boŋ enye dɔ kpɔtsoƒe gã aɖe yi wò ŋutɔ nàte ŋu aɖo anyi eye nàwɔ. Leke be tutuɖoa míele wɔm ne ekɔ franc 35,000 nàte ŋu asrɔ̃e kekeŋ aɖu tu nɛ. Eye ne míwɔ leke be tutuɖoa vɔa, mímeya ɖe asi le amewo ŋuti be wonedzo yi o. Ɖaseɖigbalẽ le eŋuti. Vɔ kɔ kpe ɖe ɖaseɖigbalẽa ŋutia, míawo kekeŋ míanɔ du ne míawɔ dɔa. Míanɔ tutuɖowo nam le edzi edziedzi koa, mía ame yiwo va srɔ̃ nua koa, míanɔ go dom ne ganye WhatsApp dzi o. Le yi ko míagbe wɔe be ame sia ame nenɔ enu yi wòva srɔ̃a ŋuti dɔ wɔwɔ dzia, mída mɔnukpɔkpɔwo ɖi be ne míate ŋu wɔe nene. Zi ale si míele coronavirus dɔ ɣeyiɣia, Aƒetɔ Adza ɖe nu me ku ɖe dedienɔnɔ ɖoɖo siwo le tutuɖoa enaƒea. Míawo ke mínya be dɔléle ɖe ƒe game míle ya yi woyɔ be COVID-19 alo coronavirus. Leke be dɔa eli vavã ye ta edze be mía ŋutɔ míadze aye be míanɔ lãmesesẽ me. Ta le míaƒe nusrɔ̃ƒe ya hã míkpɔ egbɔ be nenem be nuwo nɔnɔmeawoa míawɔe. Gbã mí ke wɔ susu be míawo keke míaƒo ƒu gake yi nya ya va mígblɔ be ame yiwo ava nusrɔ̃ƒea míaƒo ƒu wo ɖe xexlẽme ewo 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 dzi. Ye na be mígblɔ be míawɔ tutuɖoa tso fiɖa va ɖo kɔsiɖa ɖe sia ɖe. Kema míexɔ ame 40 yi tsɔ fiɖagbe na kɔsiɖagbe ekeme míagaxɔ ame 40 nenema. Fifia le nusrɔ̃ƒea asiklɔƒewo li ne va nàklɔ asi hafi aɖo nusrɔ̃ƒea. Nenema ke le nusrɔ̃ƒea azikpuiawoa emɔ tsotso dometsotso le wo dome yi ewu meta ɖeka ya teti. Nenema ke mídza ma kashi nɛ alo ŋɔtitsyɔnu na ame sia ame ye ava tutuɖo xɔƒea atsɔe hafi ate ŋu aɖo tutuɖonaƒea. Nenema ke ne míva ŋkeke gbãtɔa dzi xoxoa, míagbɔ trɔ wɔ nusɔsrɔ̃ agaɖo ŋku nuwo dzi na mía nɔnɔewo ku ɖe dɔléle ya ŋuti hafi adze tutuɖoa ŋutɔ gɔme. Ewɔ yɔyɔ na dukɔa ku ɖe biogaz tutuɖo ƒe viɖe ŋu gblɔ be. Enya yae le asinye magblɔ na dukɔa enye be biogaz be nya yi gblɔ mílea, enye nya vevi ɖe ye ame sia ame alée vevie elabe ne mítsɔ biogaz ya, ena be mímagava tso atiwo le míaƒe aƒeto loo alo míaƒe agblewo dzi o. Ena bena míaƒe aƒewo me akɔ. Ena bena aɖu yi míagakɔ de agble zɔa maganye eyiwo míyɔna le yevogbe me be engrais chimique o. Vɔa ne ekɔ leke va ɖo akɔ le agble dea, agblemenukuawo nyona ŋutɔ. Nuwo kpɔna woƒe nɔnɔme nyuitɔ yiwo wodze be míanɔ ɖuɖum. Ye ne míxɔ biogaz be nya ya de míaƒe agbenɔnɔ me, míakpɔ be míaƒe agbenɔnɔ, míaƒe agbenɔƒo hã woagadzi ɖe edzi na mí. Le yi enu ɖewo le míaƒe aya me yi míele yɔyɔ be gaz à effet de serre. Ne mí le biogaz zãma, gaz à effet de serre yawo kekeŋ wotsina enu yi yɔ míle be digesteur me. Ke ma woawo megadona o. Koa míle míaƒe environnement alo míaƒe aya ye ƒoƒu mía ƒoxlã do mía ŋuti dzra ɖo. Ta mabia tso ame sia ame si be aƒe sia aƒe me ne wote ŋu dze agbagba ne woɖo ame ɖeka teti ɖe nusrɔ̃ƒe ya aɖe vi na mí Tsevie dukɔa kple Togo dukɔa katã. Aƒetɔ Adza Mawusi, Bio Plus Coco Food dɔwɔƒea ƒe etatɔ ƒe numeɖeɖewo. Míaƒe didiƒe nyaselawo, ke tutu ɖo nya siawo dzi míaga ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo ɖo. Míede akpe manyagblɔ aɖe ne mía dometɔ ɖe sia ɖe. Jack Dzidzɔgbe ye tsɔ dukɔme nyadzɔdzɔwo na mi. Gaetan Amuzu wɔ mɔɖaŋuɖoa. Miate ŋu ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le Facebook, Tevie Mon Monde, Monde Fertile kple Radio Horizon La Voix du Zion dzi. Radio Horizon le Zion nutoa me, miate ŋu se míaƒe gbe le Pugo nutoa me kple yeƒe axawo dzi. Míekpe mi be mianɔ to dzi ale be miaga akpɔ gome le Radio Horizon ƒe wɔnawo ƒe edziyiyi me.